Halo guys, kita berjumpa lagi dengan channel saya Layak Sunda. Di sini kita sedang memancing di kawasan Tandok. Berhubung tadi hujan, kita berteduh dulu di sini. Ngopi dulu, ayam juga ada bapak-bapak yang punya suami ini tadi udah izin dulu. Makanya ya silakan kalau mau berteduh. Tapi sekarang cuaca sudah mulai rendah, hujan udah rokok. Kita gas lagi, kita maju ke spot yang lebih bagus. Semoga dapat ikan yang lebih besar. Oke guys, salam mancing.